Yamaha YBR arkadaşlar. YBR ESD kasa. Ön disk. Fren sistemi bakınız. Buraya iz yapmaya başlamış. Ön disk balatamız bitmiş. Hatta diskin tabanındaki saç, yani disk balatasının yapıştırılı olduğu saç da artık sürtmeye başlamış. Genelde bu tür arızalarda şu üst merkezde biraz daha gevşeme olur. Sona doğru bastığınız zaman tutar. Şimdi kaliperi sökelim. Tek elimle çekim yapıyorum, tek elimle söküyorum. Biraz bu konuda muzdaripim. Evet, şöyle baktığınız üzere arada balatayı göremiyorum ben. Sacın üzerinde balata kalmamış. Bir tarafı daha sabit olduğu için bir tarafı biraz daha var mesafesi. Ama şu taraftaki balata tamamen bitmiş arkadaşlar. Tamamen bitmiş. Saç artık diske sürter olmuş. Ses gelir arkadaşlar. Frene bastığınız zaman böyle gıcır gıcır, sanki demir demire değiyor gibi böyle bir ses çıkar. Bu şekilde anlayabiliriz. Ön fren problemi yaşarsanız bu şekilde anlaşılabilir. Şimdi bunu nasıl değiştiriyoruz? YBR modellerinde iki tane küçük kopilla deriz biz. Sekman, kitli sekman şeklinde şöyle minik. Birçok ismi var. Şu şekilde sökebilirsem tek elimle yapmaya çalışıyorum. Evet. Balatamızın biri düştü. Diğeri de şurada arkadaşlar. Evet, şu şekilde gördüğünüz üzere yaptığı izi görüyorsunuz. Balata kalmamış. Hatta demir de bayağı gitmiş yani. Şu şekilde balatayı yenileyip tekrardan kullanıma devam edecek müşterimiz. Hayırlı olsun.